Bonjour mes chers compatriotes. Aujourd'hui, c'est le vendredi 27 décembre 2024. Je viens à ce jour très révolté, très remonté vraiment contre le CNRD. Mais en même temps, je dirais aux Guinéens que c'est le moment de montrer vraiment notre solidarité, notre patriotisme envers surtout la nation, envers le monde aussi, démontrer que nous sommes un peuple, nous ne sommes pas des animaux. Parce que nous ne pouvons pas accepter. Hier, ils ont encore kidnappé un leader politique qui s'appelle Aliou Ba. Parce que Aliou Ba, c'est un leader qui est en train de dénoncer. C'est-à-dire, tous les jours, il est en train de dénoncer les mauvaises pratiques du CNRD. Et ça, ça les met pas à l'aise. Et pourquoi ils l'ont kidnappé hier ? Parce que tout simplement, ils ne veulent plus voir quelqu'un qui les critique. Mes chers compatriotes, nous disons, le moment est venu pour que tous les Guinéens ensemble s'unissent pour pouvoir dégager Doumbouya. Pour dégager Doumbouya, nous n'avons pas besoin d'une semaine. Nous n'avons pas besoin de 3 jours. Nous avons besoin qu'un seul jour pour dégager Doumbouya. Ils ont pris 10 millions d'euros pour se renforcer en armes contre le peuple de Guinée. La Guinée n'est pas en guerre. La Guinée n'est pas en conflit avec aucun pays de la sous-région ou de l'Afrique ou du monde. La Guinée est un pays où tout simplement le CNRD est venu nous prendre en otage. Parce que c'est eux le problème. Aujourd'hui, l'insécurité en Guinée, c'est le pouvoir en Guinée. C'est eux-mêmes qui sèment l'insécurité. C'est eux qui prennent les citoyens, c'est-à-dire les nobles citoyens de la République de Guinée, c'est eux qui les kidnappent pour les mettre en arrêt, pour les amener dans des destinations inconnues. C'est-à-dire l'insécurité, c'est le gouvernement guinéen. Aujourd'hui, c'est ça la vérité. Mes chers compatriotes, l'heure est arrivée maintenant pour qu'on fait stop à ce régime de Mamadi Doumbouya, à ce régime sanguinaire. Donc là maintenant, je vous dis que le CMR vient de se rallier à la déclaration des forces vives. Le comité des militaires radiés injustement, CMR, informe solennellement le peuple de Guinée que ses membres, animés par un profond patriotisme, ont décidé de répondre à son appel pour restaurer la dignité et la souveraineté de la Guinée. Composé de soldats, officiers et sous-officiers, le comité est prêt à consentir tous les sacrifices, y compris celui du sang, pour libérer la patrie des mains de l'imposteur Mamadi Doumbouya et de son régime oppressif. Le comité des militaires radiés tient à rassurer l'opinion publique nationale et internationale que ses actions cibleront exclusivement Mamadi Doumbouya et ses collaborateurs directs. La population civile, quant à elle, sera protégée et mise à l'abri de toute menace dans le cadre des opérations planifiées. L'objectif ultime du comité est de libérer la Guinée et de la rétablir l'ordre constitutionnel afin de garantir la paix, la justice, la démocratie en Guinée. Jeudi 26 décembre 2024 à 17 heures 23 minutes, pour la patrie et l'honneur. Comité des militaires radiés. Merci, le comité. Voilà. C'est exactement ce que nous réclamons à tous les Guinéens, pas seulement le comité CMR. Nous réclamons ça aussi à la police, nous réclamons aux militaires, aux gendarmes, aux forces spéciales. Nous savons qu'il y a des, comment dirais-je, beaucoup de ralliés, beaucoup de gens qui se sont ralliés à nous, qui ne peuvent pas parler, mais on veut dire que c'est le moment maintenant qui est venu. Parce que vous savez, le karma, ça se paye. Mamadi Doumbouya, c'est lui qui a pris le Coran et le Bible et qui a juré devant le Guinéen, devant la Cour constitutionnelle, devant tout le monde. Il a juré. il va défendre l'intérêt suprême de la nation. Et Mamadi Doumbouya, aujourd'hui, il défend l'intérêt suprême de leur pouvoir, le CNRD. Donc ça, c'est du karma. Il a menti, il a trahi, c'est-à-dire, il a détourné avec ses collaborateurs. La Guinée aujourd'hui est prise en otage par ses collaborateurs. Donc ça, c'est impardonnable. Donc le moment est venu pour que ensemble, nous nous unissons pour dégager Mamadi Doumbouya. Je vous ai dit, les armes, les chars qu'ils ont amenés en Guinée, ça va contre eux. Je vous ai dit, même s'ils ont amené toute l'armée de la Russie, c'est le peuple qui a le dernier mot. Le peuple de Guinée va se déterminer, va décider son sort. Mamadi Doumbouya et ses armes, il va regretter parce qu'il va partir. Ça, c'est clair et net. Mes chers compatriotes, aujourd'hui, c'est pas un jour qui doit être un jour normal à Conakry. Ça doit être une journée ville morte, une journée que tous les Guinéens vont se ressaisir parce que on les a privés de liberté, on les a privés de justice, on a privé la Guinée à l'information, on a privé la Guinée à tout. Donc, c'est-à-dire, la Guinée ne doit plus être un pays normal parce que prendre les citoyens, les amener dans des destinations inconnues à n'importe quel moment, quand ils veulent, ça doit s'arrêter. Au moment qu'ils ont commencé l'injustice avec la, comment dirais-je, la maison de Cellou Dalein Diallo, les gens minimisaient les faits. Aujourd'hui, ce n'est plus une petite maison. C'est devenu une grande maison qu'ils avaient pris parce que c'est ce que les soutiens du CNRD disaient. C'est pas à cause d'une petite maison comme ça que les gens vont révolter ici, vont, non, c'était pas là une petite maison. C'était la maison de tous les Guinéens. Parce que prendre la maison de quelqu'un injustement, la démolir et que le peuple soit là en train d'être vraiment en train d'être manipulé en disant que c'est une maison, c'est pas quelque chose de grave. Tout ça, ça nous a amené là. Parce que si on avait stoppé dès au début l'injustice, on n'allait pas arriver là. Donc, mes chers compatriotes, l'heure est arrivée maintenant pour que ensemble nous nous unissons. Et actuellement, tous les gens qui sont avec le CNRD, nous devons maintenant dire stop. On doit les considérer les ennemis de la nation. Nous ne devons plus marcher avec eux. Ce n'est pas de la liberté d'expression. Parce que quand je rentre de temps en temps dans des émissions ou dans des plateformes que je vois des gens qui viennent dire : « Non, mais c'est mon opinion, mais c'est la démocratie. » Ce n'est plus de la démocratie. Tous ceux qui soutiennent le CNRD, ils ne peuvent plus nous parler de la démocratie. C'est de la sauvagerie pure et dure. Et moi, je vous dis que c'est le karma qui est en train de payer. Parce qu'ils vont finir tous. Un pays ne doit pas être géré de cette façon-là. Mamadi Doumbouya, c'est le karma qui tape sur lui comme ça. Et lui-même, il sait, il ne peut pas mettre Dadis Camara en prison et rester là en train de faire le pire que Dadis Camara. Et ça, ça ne peut pas finir comme ça. Ça, c'est le karma. Je vous tiens au courant que ça va finir bientôt. Mes chers compatriotes, on ne recule pas. Le 28, demain, ici en France, c'est-à-dire le Guinéen ne doit plus rester chez lui. On doit, demain, de 13h à 16h, à la place de la République, je dis bien tous les Guinéens, toutes les familles, tout le monde doit venir, qu'il pleut ou qu'il neige, nous devons être présents. C'est la Guinée qui a besoin de nous. Ensemble, unis et solidaires, nous vaincrons. Voilà, musidɓe an, haray ko toujours ko min Ilo e la diaspora africaine, ko vendredi 27 décembre ɗo 2024. Awa haray hannde kadi en alaa tan. On faami, haray ɗo, hinaa yo yimɓe ɓen jooɗo e wi'ugol ko Aliou Ba nannga, ko Guinée nannga. Bon, on anndi Foniké Menguè fewndo artata, himo anndunoo so ari no hasii ko ɓe nannga mo. O inni honɗun, o sacrifie hoore makko fii Lagine. Billo Bah pareil. On anndi ɓee ɗoo fof ko leyɗe Porto arno waɗi tournée hooti. Awa, ñannden Marwan, Habib Marwan, hinaa doguɗo, ko arɗo haa États-Unis, no anndunoo no jogii risque ko nannge, parce que himo wowlude, mo dénoncude, ko hombo darani, ko Lagine. Il faut enen kadi peuple de Guinée on, fii en waawu heɓude ko darani en, ko il faut enen kadi immoɗen anndinen aduna on, wondema mo meɗen si nanngaama, daraniiɗo leydi ndin si nanngaama, en habbortaa ɗun leader politique, en habbortaa ɗun goɗɗo. ko enen peuple de Guinée on immoto inna non, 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 ɗum ɗo ɗen waawata gasude ko leydi ɗo. Parce que si o feƴƴi o ɗo ko e am min. Si feƴƴi am min ko e oɗa. Donc ça veut dire qu'on interdit cela. Wona yen yawito l'injustice on, c'est pas possible. Ko yen innu kala injustice waɗɗo ko leydi men ko direct e maɗa an waɗa, na goɗɗo goo. Hannde na Aliou Ba waɗa, ko en fof waɗa. Ko ɗum waɗi si fof immoɗen, en fof meɗen. Honɗum woni immagol ngol? Hannde, leader politique ɓen ko ɓe inni manifestation ji ɗin ko fuɗɗoto ko le 6. Jooni ɗum ɗo noon, ɓee ɗo ɗen noon jooni ɓe anticiper. Jooni enen kadi ko en anticipe, na en habbo déclaration force vive. Ɗo hannde kadi gilande ma hannde nun, Lagine fop, c'est-à-dire ko fop doit ƴettude ɗum ɗo, c'est-à-dire en compte, wata gooto immo yaa inna golloya normal. Oya no nannga e hoore fii mo daranii en. Wata gooto immo yaa golloya e hoore ɗum ɗo. Ɗum ɗo hinaa janni. Immiiɗo yalti yehi ɗaɓɓo inni no yewde golloya normal, waɗa vie normal, wa si tawi hawri hannde Lagine ko vie normal woni ton. Haray ko yo anndu o tooñii hoore makko. O tooñii heddiiɓe ɓen. Musiɓɓe an, haray ko mi woni on haalande ɗo kon, ko nafata ma an, nafa ɗimmoojo ma on, nafa kawtal ma, nafa fuu. Kala sikkuɗo ɗo yaha e profita ɗaɓɓa ɗo kaalisi o faayi, o anndaa ko waɗi. Musiɓɓe an, immoɗen en fof wonen Aliou Ba. Immoɗen en fof wonen Aliou Ba gooto. Wata en fijir ɗum ɗon. Parce que on yi'i, ɓe nangi ɓe ɗa ɗen. Yoni, ɓe, hono antela ni, Foniké Menguè, Billo Ba. Jama on waɗaali réaction. On yi'i ko yimɓe ɓe woni e ukkude hakkunde men ɓen, ko ɓen woni en e tampinde. Ɗum waɗi si min ni, yaltineeɓe plateforme ji ɗin fop. Kala ko, yo ɓe waɗu plateforme maɓɓe kamɓe. Hannde kadi no annda wonanɗo CNRD wo, c'est l'ennemi de la nation. Ɗum ɗon ko il faut wona ko laaɓi. Déclaren ɗum ɗon, ko ɗum woni des déclarations patriotiques. Des déclarations ko anndanɗaa ko ɗum doit waɗeede. Hina déclaration ji de sauvage. Hara ko sauvage ɓe woni e wolde. Parce que hannde Aliou Ba fop hino anndi o fus o waɗa. Rien, absolument. O hulaano kadi, parce que ko gaa o yuri o hooti. Donc, si tawi mo voyage ude, si mo dar, ɓe alaa droit blokugol liberté makko on. Ɓe alaa droit. Parce que ɓe nanngiraa mo e finkaari, ɓe nanngiraa mo e drogue, ɓe nanngiraa mo e fus. Sina ko ɓe faalaa ko injustice. Wata en jaɓu ɗum ɗon. En fof immoɗen wonen Aliou Ba. Musiɓɓe am. Donc, haray message ji ɗin ɗuuɗi, haray miɗo yaafini buy. Ko il faut que le combat vraiment continue. Il faut que le combat soit vraiment maintenant bien ordonné. En commençant ici, demain déjà, janngo. Hannde on déjà Lagine ton ko doit, na vie normale doit waɗde Lagine hannde. Lagine hannde doit ka waɗde vie normale. Aduna Allah on fop no doit anndude Mamadi Doumbouya naati e paquet. Lagine fop. Ɗum ɗon on ko Lagine fof doit hollude ɗum ɗon. Est-ce on faami? Wata gooto e mooɗon hulu. Mo hulii non, ɓe yahay hanko nder suudu makko, ɓe yahana mo. Parce que Lagine, mi yeti kon leydi ndi lannii jiiɓagol. Leydi waawataake laamoreede ni mi haalanii on. Si en accii ɓee ɗoo ɗen, en immaaki heña regilɗen ndii leydi ɗoo ɗen, en tampay pour rien du tout. Parce que déjà on yi'i hay ɗuma, comment dirais-je, CMR ɓe, ɗuma, ɓe militaire ɓe raɗanooɓe ɗe balɗe ɗo, radiyaɓe ɓen fof, on yi'i ɓee ɗoo fof raliyike e meɗen. Officiellement ɓe waɗi communiqué, ɓe raliyike e meɗen. Ko mi inni on wonduɓe e Mamadi Doumbouya tigi no wondi e meɗen. Police on no wondi e meɗen. Gendarme on no wondi e meɗen. Hinaa fof wondi e maɓɓe. Mi haalanii on ɗum, mi haaltanii on. Force spéciale on no woodi wonduɓe e meɗen. Mi haalanii on ɗum. Ɗum ko teddungal e mooɗon. Kono musiɓɓe an, kamɓe ɓe waawataa wowlude. Kamɓe ko maa ɓe fanka. Ko hombo wowlinta ɓe? Ko enen. Parce que ko ñande tawɗen en déterminike o, ko nden ñande non ɓe immoto non ɓe wola. Parce que ɓe haɓɓay Mamadi Doumbouya. Ɓe haɓɓay mo. On faami ko mi inni kon? Ko il faut que ɗum ɗon soit, il faut nanon ɗum ɗon. Nane moƴƴa ko wona ɗon yewtere kon. Gooto inna on hannde yo yaltu yahon fero ɗon hayre. Gooto inna on yo sunno e pineere. Ko inna ɗon ko yon wonu ko mooɗon calme, anndinon aduna Allah on fop wondema injustice totale woni e waɗde Lagine. Sariya teddinaaka Lagine. Banu Adama teddinaaka Lagine. Musiɓɓe an, ko il faut anndinen ɗum ɗon aduna on. Ɓe waawataa en kidnappirde nii. Hiɓe jogii woɓɓe en anndaa e honto ɓe woni. Ɓe jogoro nii gooto gooto. Enen immoɗen waɗen vie normale. La vie ne doit pas être normale à Conakry. C'est pas normal. En jaɓataa ɗum ɗon. En wattataa hannde kadi, c'est terminé. CNRD on, ɓe hewtii ko gasoode, parce que ko kuddi. Mi yetike on ko kuddi nii. Ko kuddi jokki ɓe. Wata en jokku huɗaaɗo. Parce que ɓe ko huɗaaɓe ni. Est-ce qu'on faami? Il faut anndinen ɓe ko ɓe huɗaaɓe. Ko kamɓe yehi huɗi, ƴetti kaamil on fijiri. Donc, awa kuddi ndin ko e maɓɓe doit juuraade, na e meɗen. Il faut que anndinen ɓe ɗum, musiɓɓe an. Haray non, message ɗin juuti, mi yiltitoto, inchallah, no ɓuri yaawirde. Jam e kisiyee meɗen. Awa, haray on acci hakke toujours ko Ilo et la diaspora africaine. Hannde ko le 27 décembre, vendredi 27 décembre 2024. Musiɓɓe an, ko fii Lagine wonɗen yewtude. Senndindiren guɓe e conndi. Wata en jaɓu yimɓe ara, c'est-à-dire yimɓe ara e jaasingol en ɓuri ko wona ɗen waɗeede kon. CNRD on no waɗde, hiɓe yoɓi yimɓe mbuuɗi, hiɓe saatini yimɓe, hiɓe prometi yimɓe fii ko sabota en. Et puis enen accepten ɗum, innen ko démocratie. Ɗum ɗo ko démocratie. Fewndo suudu Sellu ndun jatta, lanca, munca, jamaa on jooɗi, woɓɓe ɓen, ɓe immini yimɓe, ɗum ko yimɓe ɓe Ousmane Gawal wonno imminde, yalta e plateforme ji e wowlugol, c'est-à-dire ko fii kun cuurun, hara ko fii kun cuurun. Awa non hannde jamaa on anndi jaka na cuurun nun, jaa ko cuurii nun. Jaa ko cuurii nun lanca, jaa ko cuuɗi Lagine, jamaa Lagine fof lanca, na suudu Sellu lanca. Donc, fii honɗum? Parce que ko non fuɗɗori. Si tawno on tumaati no jamaa wanno frein à l'injustice flagrant, parce que ko injustice flagrant waɗi ɗon. Sellu duwano ka innude yo gooto immo defanda ɗum ɗon. Ko Guinéɓe ɓen duwano immaade inna no sariya waɗaali ɗo. Voilà, ko justice on autorisata yo suudu goɗɗo lance. Hinaa militaire ɓe ɓen immoto yaha lancira ni suudu. Parce que tout simplement hiɓe ƴetti laamu ngu. On faami? Awa haray non, ɓen yimɓe no wonɓe ukkitaade hakkunde men e jillindirgol, e ronkugol considérgol ko duwa ɓanteede kon ɓe piita ley. Ɓen yimɓe ko ma itten ɓe hakkunde meɗen ko plateforme ji. Il faut que ɗum ɗon ɗen jaɓon ɗum ɗon, faamon ɗum ɗon. Parce que mi ɓooyi wowlude. Accee yeddondirgol fewndo ɗo e plateforme ji. Fewndo ɗo kala mo hiwɗon no addi complication, le contraire de jogondirgol uni, c'est-à-dire jogondirgol ngol, mobilisation on. Kala addanɗo en contraire ɗum ɗon, ɓoree mo ko plateforme, mi tuubanii on. Ittee mo ko plateforme. Ndaaree ɓe nanngay en gooto, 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 gooto. Mi inni on ɓe waɗa en ko ɓe faalaa. Si tawii on jokki e ɗin opinion ji sauvage. Mi inni on c'est na liberté d'opinion. Ko liberté de sauvagerie. Ndaaree ko yimɓe wona kidnappeede, nanngee, waree, sokee, waɗee ko ɓe faalaa. Onon ɗon jooɗii e wiigol hiɗon wondi e yimɓe mo ɓe no jogii liberté d'expression, mo ɓe no jogii opinion mum. C'est pas des opinions, c'est pas de la liberté, c'est de la sauvagerie. Court et simple. Musiɓɓe an, saa'i on hewti non ko tawata ni vraiment ko ma mo be men immo daro dadito. D'abord, mi ɓooyi on haalande wondema wata gooto innu wondema ko ko wona nodditeede ɗo ko samakala. Mi inni on le 28, ɗum ko janngo, woni coup d'envoi on fii raɗagol Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya, yimɓe makko ɓen, ɓe anticipi, ɓe nangi Aliou Ba hanki. Awa nden nangande ɗon non, nde waaway déclenchude ɓuri min ko mi inni, ko banni Mamadi Doumbouya laamino Lagine. Parce que aujourd'hui, si tawno hara nun o laamanooki, no woodi yimɓe buy hannde wonɓe e soutenude Mamadi Doumbouya, en anndataano ɓe. En anndataano ɓe. Wiimi on o kaamilu ko ƴetti o fijiri. Musiɓɓe an, ɗum ɗo ko huɗayɓe ɓe fop maɓɓe. Ɗum ɗo bonnay fii maɓɓe. Wata gooto e mon décourage. Wiimi on ko ko hewti. Ça va finir bientôt. Hey, wakkiloɗen. Hay ɓee ɗo ɗen, honno wiyante lan ni, ɓee ɗo waɗi communiqué. Abbe mi ndaara ɗo ɗen si mi waaway en janngande ɗo communiqué mo ɓee ɗo waɗi on. Ɗum ko CMR. CMR, ɗum ko Comité des militaires radiés injustement. Ɗum ko ɓe militaire ɓe raɗaaɓe injustement ko ɗuma, ko armée. Awa haray non, hanki ɓe waɗi communiqué pour hollugol en solidarité maɓɓe on kamɓe kadi en tant que patriote. Informe, wo comité on, CMR on informe solennellement, hein, le peuple de Guinée que ses membres animés par un profond, hein, patriotisme ont décidé de répondre à son appel pour restaurer la dignité et la et la souveraineté, hein, et la souveraineté de la Guinée. C'est-à-dire, ɓee ɗoo ɗen kamɓe wo appel mo forces vives on nodditi on e société civile on, kamɓe kadi ɓe tawti e muuɗum, kamɓe militaire ɓe raɗaaɓe e nder armée on fow. Donc, ɓe fow maɓɓe ɓe mobilisike fii daranagol, fii wallitagol kadi tawta peuple on. Fii yo peuple on, fii yen wonu, fii yen ɓurtu heɓugol doole, enen peuple de Guinée on. Wo composé de soldats, officiers et sous-officiers, le comité est prêt à soutenir tous les sacrifices. Tous les sacrifices, y compris celui du sang. On faami? Le comité est prêt à consentir, na soutenir, consentir tous les sacrifices. C'est-à-dire, ɓe wakkiloto wo sacrifice ji ɗin fop fii wallitagol la Guinée. Wo hay si tawii ƴiiƴan yaltay. Ɗum ɗon on ɓe woni prêt. Wo pour libérer la patrie des mains de l'imposteur Mamadi Doumbouya. Wo ko liberugol la Guinée e juuɗe jattuɗo la Guinée on. Donc, et de son régime oppressif. Kanko e yimɓe makko wonɓe en oppressude ɓen, tampinde ɓen. Kamɓe ɗon ɗen, ɓe wakkiloto, ɓe jatta la Guinée e juuɗe maɓɓe. Wo en wallindiray. Ko ɗum waɗi si mi inni jooni, wata en jaɓu hannde kadi goɗɗo naata e bonnugol, c'est-à-dire e jiiɓindirgol en. Hannde ka c'est l'heure de l'union. Ko l'union sacrée. Ɗo ko Guinéen ɓe ɓen fop immoto jogondira. Alaa yeddondiral. Fop anndi ko homɓe duwa, c'est-à-dire ko homɓe duwa nanngeede. Ko homɓe duwa arrêteede. Hannde kadi ko hombo duwa ka nananeede. Fop anndi ɗum ɗon. Le comité des militaires radiés tient à rassurer l'opinion publique nationale et internationale que ces actions ciblent exclusivement Mamadi Doumbouya. Wo ɓe anndini ko opinion nationale on e internationale on fof. Wo action ji maɓɓe ɗin fof ko ciblata ko Mamadi Doumbouya. Wo e ses collaborateurs, kañum e ɓe o wondi ɓen, direct. Kamɓe collaborateur ɓe direct ɓen. La population civile, car à elle, hein, la population civile, quant à elle, sera protégée. Wo population civile on kañum ko protégete ɗum. Mise à l'abri de toute menace dans le cadre des opérations planifiées. Wo opération ji ɗi ɓe planifié ɗin fop, wo ɓe tawtina ton peuple, ɗum on, civil ɓe ɓen. Donc, haray ɗum ko teddungal e meɗen. L'objectif ultime du comité est de libérer la Guinée et de rétablir l'ordre. C'est-à-dire ko liberugol la Guinée, moƴƴintina ordre on, artira ordre on, ordre constitutionnel on, afin de garantir la paix, la justice, la démocratie en Guinée. Fii garantisugol paix et justice et démocratie la Guinée. Haray musiɓɓe an ko teddungal e meɗen. Haray non ɗo gilande ma ɗo, hannde kadi ko ni ralliyorte, on faami, no woodi ralliyiiɓe kadi ɓe waawata wowlude ko teddungal e men. Ɗum ɗon mi hokku on. No woodi wonɓe ton, hay wonduɓe e Mamadi Doumbouya ton, wonduɓe e, c'est-à-dire tawtuɓe en, ɓe waawata wowlude taw. Ko ɗum waɗi si mi inni hannde kadi, wowlinkinotooɓe ɓen, prometaaɓe postuwoy ma okkaaɓe mbuukoy ko wowlata. He, yaltinen ɓe hakkunde amen, surtout non, hey, ko onon, mi anndaa ko honɗum yimɓe daroto e yeddondirgol e yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma ni jaraaka yeddondireede. Hannde kadi, on n'a pas ce temps-là. On nani? On n'a plus ce temps-là. Mi yiltitoo ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe an, haray ko min Ilo Ba, Ilo et la diaspora africaine. Haray hannde ko vendredi 27 décembre 2024. Voilà, haray mi salmini on on fof. Mi landike si ɗon e jam, haray sina jam mo Guinée jon wondi on. Haray en fof meɗen miɗo torano en jam e kisiye e neweende. Haray ko wakkilagol. Combat on no satti, no muusi, mais kono ko wakkilagol. Min haray ko mi toroto jama on, en fop meɗen en yi'i hanki arrestation, kidnapping Aliou Ba on. Na wawi noddirde no faaliraɗa o. Ɗo, au moins, laaɓi ko ɓe inna, ɓe wawata wiide na kamɓe nangi mo. Donc, ministre de la justice on, procureur général on, mo yaltuno inni ɓe anndaa ko hombo jogii Foniké Menguè e Billo Bah. Ɗo ɓe waawataa yaltude ɓen na ko hombo jogii ɓe. C'est-à-dire tout le monde sait que ɓe e juuɗe, Aliou Bah no e juuɗe maɓɓe. Donc haray ɗo non, jamaa Lagine on, hannde kadi, ɗo ko mi innata en, ko wonanoɗen wi'eede yen wakkilo kon fof yen wakkilo. Ko ɗo non jooni hewti non saa'i mo anndanɗaa hoore maa ni hay gooto duwaaka ma noddude hannde kadi. Hay gooto duwaaka nodditude hay gooto. Ɗo, mi ɓooyi en wi'ude naa Cellou Dalein jeyi Lagine. Mi ɓooyi en wi'ude naa ɓe leader politique ɓe jeyi Lagine. Mi ɓooyi en wi'ude ko enen citoyen ɓe Gine ɓen, ko haa ko faalaɗen wo ɗum ɗo haaɗi. Ñande faalaɗen wo Mamadi Doumbouya dégagé. Mi yeetike en watta en, yen senndindir giɗo e gaño. Yen senndindir yimɓe annduɓe goɗɗum e ɓe anndaa goɗɗum. Yen senndindir ɗum. Yen anndu wonndema gooto iwataa nokku goo ara ittana en nde annde nde jogiɗen ɗo Lagine. Aduna on fof no sutii en. Kawte men ɗen fof no sutii en. Mi innii en wonndema ko banndi ardii en. Jamaa on fof yi'ii wonndema ko banndi. En waawataa wonde en sécurité. Ɓe ƴetti 10 millions d'euros, ɓe soodi arme fii ko ɓe traumatisira en, fii ko ɓe hulɓinira en, fii ko ɓe gardira pouvoir maɓɓe on, fii ko ɓe sécurisira pouvoir maɓɓe on. Mi yeetike on hay si tawii ko armée russe on ɓe addi Lagine, ko enen jogii le dernier mot, ko enen peuple de Guinée on anndi. D'abord, pour commencer, on anndi oya tuma fewndo Cellou Dalein wonano jatte e fu, c'est-à-dire fewndo ɓe faala jattude suudu Cellou ndun. On tumaati hari anndaaka hay ndu fusete. Ko no anndaa tun hiɓe faalaa ndu jattude. Parce que ɓe hewtii ko sariya. Ɗo yo sariya on yaltinde ɓe inna waawataa autorisude ɓe jattu ndu parce que Cellou Dalein ɓe yaali ton ɗen ella e kaydiiji makko ɗin. Wo dossier on no feƴƴiti ɓe keerol. Ɓe waawataa, c'est-à-dire no teddi. Ɓe waawataa reglde ɗum ɗon. Ɓay ɓe ndaari ɓe tawi ɓe waawataa jonnitude Cellou goonga yeeso CNRD on. On tumaati ko honɗum ayɓe ɓe wonnoo wiide, yimɓe ɓe anndaa goɗɗum, yimɓe ɓe yiɗaa Lagine, yimɓe ɓe anndanaa ma ko hoore maɓɓe tun ɓe faalanaa, e hoore ko ɓe faalanaa hoore mo, naa ko nafata ɓe, naa ko nafata ɓe. Musiɓɓe an, a nanay no woɓɓe no inna, moodi ɓuttinanee yimɓe fii kun cuurun. Ɓuttinanee yimɓe fii kun cuurun. Ko ɗum yimɓe ɓe wonnoo wiide. Seedee wonndema jamaa Lagine on no metti fii, no annda, c'est-à-dire ɓe anndataa e honno kalifiyirtaa ɓe. C'est pas acceptable. Yen wondu e sifa ɓee yimɓe ɗoo, ko honɗum non ɓurayno lan mettude si mi naati ko plateforme ji? Mi inna fewndo ɗoo hinaa fewndo yeddondiral, ko fewndo jogondiral, ko fewndo union. Hinaa yo yimɓe jooɗo ɗoo e sabotugol Cellou, woɓɓe jooɗo e jalugol ɗum e encouragegol ɗum, ɓe inna ko démocratie, ɓe inna mo ɓe no jogii opinion mum. Mi anndini ɓe, mi inni ɓe. Jentitotooɓe lan ɓen, surtout si mi naati e intervenugol e plateforme. Ko mi innata toujours, min mi yiɗaa hay hawtude e sifa ɓen yimɓe e plateforme. Parce que miɗo anndi ɓe sowintinay en, ɓe jaasinay en, ɓe tampinay en. Ko ɗum waɗi si mi innata mi hawtataa e sifa ɓen plateforme. Ɗum ko sifa Kinndi en, ɓe o wonɗo Allemagne. Mi anndaa ko honɗum hawti e sifa ɓen plateforme. Mi anndaa ko démocratie hombo wonɗon ɗaɓɓude. Ɗum ko sauvagerie. Ko ɗo oya tuma kadi Kinndi Foniké Menguè nannga kadi. Kinndi ɓay men naati e defandugol ɗum ɗon kadi e dénoncugol ɗum ɗon ko plateforme ji ko kanko yaltuno e wiigol wo ko ɓe woni e bonnude Lagine. Ko Foniké Menguè ɓe woni e bonnude Lagine. O anndaa ko on ɗon waɗde. Yo goɗɗo sacrifice aduna mum on fii jamaa Lagine on fow. Goɗɗo mo anndanɗaa hoore maa nii ko intérêt hum mum kun tun o anndi. Mo jooɗii Allemagne ɗo, o jooɗoo kadi o daroo, o sowintina yimɓe ɓen, o nannga e wowlangol yimɓe ɓen, ɗum yimɓe ɓen acca mo e plateforme ji ɗin. Mais ɗum ɗo mi anndaa ko façon démocratie hombo, ko liberté opinion hombo wonɗon e waɗude. Ɗum ɗo c'est de la sauvagerie. Jooni awa hannde kadi ɓay Aliou Ba nanngaama jooni, ko honɗum kadi jooni oɗo kañum kadi ko honɗum, ko intérêt, oɗo kañum kadi ko bonnoowo Lagine? Parce que o wondaa e CNRD on. Awa haray musiɓɓe an, ko il faut jamaa on immo daro dadito, annda ko waɗata kon. Senndindira giɗo e gaño, senndindira naïfɓe ɓen, yimɓe ɓe anndaa fus, e yimɓe ko yimɓe anndaa lamɗam ko égoïste ɓe, yimɓe ɗaɓɓooɓe intérêt personnel. Awa haray non ɗo, min naayo gooto décourage. Parce que ko fii honɗum min nanta to gooto décourage o? Ko haa ñande, ko sen faalaama hannde, hannde Mamadi Doumbouya dégage o. Wallahi billahi o dégagay. Ko honɗum goɗɗo décourageanto? Ko honɗum goɗɗo hulanta? Hannde kadi ko mo bee no anndi haray ko tuuru mum on habbi si tawii immaaki dari daditi. Wata gooto ƴettu o combat ɗo dewta mo e leader politique. Ça, c'est un combat national. Nous parlons de notre pays, de notre nation. Hinaa fii galle Cellou Dalein wonaa wowleede. Hinaa fii parti Cellou Dalein wonaa wowleede UFDG. Ko fii Lagine yo musiɓɓe an. Mi yiltitoo ɗon e min.